En este vídeo vamos a ver cómo cambiar el sonido de la bici, de que suene así a así. Ya no suena nada. Lo que voy a hacer es desmontar la piñonera y engrasar bien las partes para que amortiguen el sonido, porque ahora lo que suena ya es metal rozando con metal. A la gente le gusta, cuanto más suena mejor. A mí no, yo prefiero que no suene nada. Y ya lleva un tiempo perdiendo grasa, así que ya toca volver a meterle. Vamos a quitarlo primero la rueda de atrás para poder engrasar y sacar la piñonera. Entonces lo primero, poner el piñón abajo del todo. ¿Vale? Este cambio, que es el RAM, vamos a bloquearlo. Tiene aquí un botoncito, ¿vale?, para que la patilla se quede bloqueada y así ya la cadena se queda extensa. Y sacamos la rueda. Sacamos el eje, saco la rueda. Dejo esto apartado en un lado. ¿Vale? Y esta lleva lo del reach y en teoría va a presión. ¿Vale? Como veis está bastante limpio. ¿Ves? La arandelica. Aquí lleva el casquillo que oscila, es el rodamiento, que se ve la pista del guardapolvo roja, está bastante bien. Esto en todo caso lo vamos a limpiar de nuevo y engrasar. Y aquí por orden lleva esta arandela, que no es simétrica, que es en forma de cono, y la parte pequeña tiene que apoyar en la pista del rodamiento para que no lo frene, porque si aparte apoya la parte alta va a frenarlo. Seguidamente viene el muelle y el primer reach. El muelle, en este caso yo lo tengo igual de grande por un lado que por el otro. Hay otros que son así en cono. Vamos a dejarlo ahí. Aquí está el, asómate aquí, está el casquillo, que es otro casquillo que simplemente gira y patina. Y este es uno del reach, que aquí hay otro metido, ¿vale? Que esto simplemente apoya y cuando gira hace el sonido que escuchamos, el clic, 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 clic. Y cuando va para el otro lado pues engancha un diente con el otro, ¿vale? Esto solo lleva una posición, por el otro lado es totalmente liso. Entonces lo que voy a hacer es limpiar todo esto, echarle bien de grasa nueva y montarlo de nuevo. Y así todo este sonido lo amortiguará. Así que voy a limpiar. Limpiamos bien las piezas. Quitarle toda la grasa. Que la engrasé en invierno. Ya estamos en verano. Pero va perdiendo. ¿Ves? Esta ahora se ve mejor. Que tiene este rebaje para que apoye en la pista del rodamiento. Y si la montas del revés, pues va a apoyar en la pista del rodamiento y lo que va a hacer es frenar la piñonera cuando apretes el eje. Entonces esta es como de un separador. Es importante ponerla, tenerla y ponerla en su sitio. Esto, aunque tengas otro sistema que no sea el de reach, igualmente al engrasar los trinquetes se va a perder bastante sonido. Y bueno, y mejorar la durabilidad, el funcionamiento, irá más suave, todo es conveniente. Sobre todo no llevar la grasa de color negro, que eso es mierda ahí con Dios sabe qué. La piñonera está bien. Y ahora la rueda. Esto negro, la grasa no es de ese color cuando la puse, era blanca.
Esto al final son suciedad después del agua, del uso. Si lo que quieres es que te suene mucho, lo montas así, tal cual, sin nada de grasa, y vas a flipar el sonido que mete. A la gente le gusta eso de dejar de pedalear. Incluso venden unos de estos que en vez de tener, pongamos a lo mejor que tienes aquí 30 casillas, pues tendrá 50. Entonces al tener 50 escaloncicos aún hace más el ruido más rápido. Y a la gente eso le mola. Pero a mí lo que me gusta es ir por la senda y escuchar el neumático, no escuchar ahí el clac, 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 clac. Casquillo, otro casquillo, también que tiene sus rebajes a los lados. Es todo lo suyo, pues eso, ponérselos en un sitio donde no se te manchen y montarlos y desmontarlos en orden, para no prepararla, porque si no luego ya te vuelves loco. Y ahora pondremos grasa nueva y a montar de nuevo. Bote de grasa, este es ya viejo. Marca esta Cefal, pues grasa, no sé si lleva teflón esto, resistente al agua, larga vida y alta protección. Pues grasa, esta es verde, como puedes ver aquí. Es verde. Pues vamos a engrasar todo. También importante, como está cerca esto del disco, ir con cuidado. Pero es diferente la grasa de los aceites, no hay que confundirlos. Adornamos, que la que no quiera luego nos la va a tirar. Vale, la piececica. Voy a echar también un poquito. Levantas ahí con el dedo y montas. Y ahí ya hace el clac y engancha. El separador, pues lo mismo. Vamos a echarle bien de grasa. Seguro que luego dicen muchas gente que no es bueno echarle tanta grasa o que hay piezas que no son necesarias echar la grasa. Oye, yo prefiero echarla que no necesitarla y no tenerla. El muelle, ¿ves? Encaja ahí perfectamente y te hace la justa presión. Y esta arandela que hemos dicho tiene que ir apoyando en el rodamiento de la piñonera. Sí, así. ¿Veis? Que apoya y hace el clic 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 de muelle. La piñonera. Aquí es donde todo el reach engancha el clac clac clac. Pues vamos a echarle grasa. Esto lo puedes hacer en casa fácilmente sin que te timen en la tienda. Vamos a ponerlo vertical a ver si... Ahí está, mira. Ahí hace un clac y hay que buscar jugar hasta que te engancha. Ahora mismo va loca. Hay que mirar de que enganche bien. Ahí, ¿ves? Ahí ya engancha. Vas sacando y cogiendo hasta que haga la presión y ahí engancha. Y cuando giremos para el otro lado ya no sonará. Y lista para montar a la rueda. Le he hecho un poquito de grasa en el eje de la rueda para que entre y vaya bien. Vale. Y vamos a montarlo. Y quitar del todo. Y quito el freno. Vale, compruebo que gira la rueda. ¿Y ves? Ya no mete ruido.
Fíjate. Acércate. Comparado con antes. Y esto cuando vas en marcha pues es una maravilla. Y vas escuchando el monte. Ahora como suena es así. Ya no suena nada. Esto es una maravilla. No suena,